Ang bai bazaro mui kuthung pailano thain tongo. Mui kwrwi, mairum kwrwi hinkhe bo nokbaro tongo hinkhe dogano mui rok mairum rok pailai gano hinwi phaiman pile. Bai ting bini nar khe thokai tonglang nok bara tongo ai bara tongo hinwi bini waisa lai sijagano das sincha. Yar kaisa bai bo pailai liya. O bwrwi kaisa no yes lajanani ni chang akhi bani ma sajajago. Nok bara mui kwrwi, mairum kwrwi hinwi ayang khe ang yes mannai diba kam thaio, i dakago hinwi sakhe ang yes mannai diba. Ye, yes manjagya no kiri se yang akhi bani sajajago nwng khai. Hai se? Hai phung ta thokai din pele ang khai bini nogo. Yes lajanani bai se ma thokai jago ni yar bo. Aya khe ang bo thokai jaya. Ai se, kok khai. Sile sijang nai pele waisa den le bo sana ayang bo saya lai tong ya. Ai obo no sa pele ang bo yar. Yar inge tabuk to 1 mas 2 mas wngkha khana lai no ma thanglai chini se. Thanai pele yar tama ang jot thani musuk jak. The next day. Lengkha sadung gorom ma sugana. Ba, soi gorom tani kiyam ba. Gorom ma suka. Aswk tei sadung tunglang. Tei thwino. Tei sadung tungkha hingke lai borok rok. Ta, menam men khe koboni phaikali. Norai baksa, nwng bakhai rwng maya de. Maya bele borok bakha. Maya? Ang man tong hale. Ta ni bakhani sitra mitra, ni bakhani de menam ta thato. Rphali kesa ke bakhai lagno. Ye! Bakhani je menam bele, ta phuli phaino. Bro, senje saloi thok phuli phaio, ta meno. Esi ganja kesuk bakhai, bakhai nai. Chala ta ang tu nai. Ai thino ta nangja. Hut, kutul jor ni. Thot, kutul janai. Ron no neyang lai, sati bai. Bakhai menam menam khe kutul di. Kutul, kutul. Ani sam korni. Kutul di nwng ani loge margi aro thang. Tongya nwng bai, kutul nai thang. Thang. Thani. Asuk bakhai menam. Yes. Menam turkar se. Wah. Asuk di menam. Osala. Tak ani basak bai rok gudo jak. Tak buri sikla rok phaikhe bakhai, bakhai wngnai phil gana kesuk bakhai. Tongya, ang moi baksa borok tongthai nijor lai berman kesuk bakhai so tong na. Ish. 2 hours later. Uff, para ro bo waisa suk bairini kam kai phaikhe masa no pung nungya. Swipung masa malaya lama go. Tongthokya na kiya pung ah. Oi dara bojangni. Ta bag bai sek bai, aswk phaigra hero. Nairok lengkhana, aswk phaigra dara, aswk phaigra. Charai le pura makhang nai manlai borokno thokai sanai je chwngkhana mang sitra jala khe. Ta sadi koi ta. Bojangni bag bai tek bai ba. Bag rok khatra belai, ni bag rok. Berei phaija pele koi. Para ro bo sokpaiya dwkhani ma phaija pele. Oh, bor berei phaiba? O, baire o berei phaio. Baire, ah? Baire o thang phaija ba Bimol packet sa chari kalang gade. Tama? Bimol? Nwng ta ano ek batas thwngnai Ojoi Debagonni makhangni nungjak ang Bimol chamani ek batas khaimani. Boksi Bimol biyum. Nwng ano Bimol chanai makhangni nungjak nwng. Ojoi Debagonni makhangni nungjak i makhangno. Ang khai bag bai tek bai ba Bimol rok daityo twi hai twi ma tongwi dinai kha phle dara. Ang Bimol chanai makhang ya, ang Ojoi Debagon ya. I bag khai o baire thain phai khe hingke subani bagwi se ma togo. Ang Ojoi Debagon no kosol khe Bimol chai bua kurumu wng ya hi hi naidi nata Ojoi Debagon ya. Ritik Roshan se Ritik Roshan. Bua hi naidi. Bimol chai kusum wng ya. Bimol chanai makhang ya ang. Sao sol TV le Ritik Roshan no ba. Ritik Roshan no. Chehara tehara nai khai. Ekdom khatra phlei dara. Ang Ojoi Debagon jaya koi Bimol cha ta bijadi kwrwi jaya. Hingke dara map khai di phle kiya. Do, do, do. Yathirok de romwi khulumna nangya, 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 nangya. Yakung do, do, romwi khulumna nangya. Do, dara hingke. Bo hingke bwrwi charai rok khobor ta kha sakra. Bor dara takro bwrwi bai boro tak bwrwi charai lairok, lairok charo mandoi, emti sori rok bai, esi kongkal sori rok bai boyes bo kom. Nata jala lai bwrwi phili nai tongkha tabuk. Onek naithok video ro nungmani lai, photo rok kholai mani onek bwrwi naithok. On bai no nata tang ma phai pili. Akhi bag rok khakalai kya mustan khe khikore khikore haki. Oh, aidi dara ba. Aithino betha khe Waisa surbo kakhrang goi kusum, roksa kusum, soi melekha. Chala betha jala hingkai. Ye bachai rok khe borok nara khe sai khana rwna. Sidu omole ano tak porjonto saya ko je ko phaidi hino nogo. Oi dara, una ham, buri sikla. Hey, serok. Nok ta ano mokol kwchwng kwchwng khe nai. Ta, ani or ta tong. Na songmui nwng laijak. O yong, kunu khaya. Aino bohang naisa jalai tong khale. Sal khulumni ai achuk jalai tong kha phile. Dara. Thok thok, yong rok ta ring di. Ang bo sikala kose. Doa khe achuk jalai tongni thangano. Pura lochong sukha sik bakha bakha. Buri bese tak masa jalai matoi nang. Amtwi jati jibono mangalakha. Pura lochong sukha los. Osala nodi buri khai nungkha ta khai nungkha. Aina dara. Pura lochong kha. Ish. Osar ba pura bakpar chibile bakpar. Bag gane khoi tilma bo akhi oi. Kwrwi kha.